Биһиэхэ бүгүн бу нэһилиэкпитигэр правительство Сергей Васильевич Местников салайааччылаах бөлөҕө кэлэн отчуоттаан барда. Олус үчүгэй отчуоту истэммит астынныбыт, дуоһуйдубут. Оттон бэйэбит даҕаны бу көрдөрөр-иһитиннэрэр ситимнэринэн правительствобыт үлэбит үлэтин-хамнаһын көрө-истэ олорор дьон быһыытынан бу уонна илэ истэммит олус үчүгэй отчуоттан дуоһуйдубут уонна бэйэбит бу кырыы нэһилиэк буоларбыт быһыытынан кэккэ элбэх сыл быһаарыллыбакка турбут кыһалҕалардаахпыт. Онтуларбыт эмиэ иһин оннуттан сыҕарыйан, хааман, үгүс өттүтэ быһаарыллан, бу саамай тыын боппуруостарбыт суолбут, сибээспит уонна электричествобыт уонна олох нэһилиэк тэбэр сүрэҕэ тыына оскуолабыт хайдах эрэ оннуттан хамсаан бу хас да эмэ сылы мэлдьи харбыт курдук турбут уочаратыттан сыҕарыйан оскуолабыт тутуута инники уочарата инники сыҕарыйбытын истэн мин кырдьаҕас учуутал быһыытынан наһаа үөрдүм, астынным уонна бу чахчы эрэл баар эбит диэммин биһиги правительствобытын, Ил Дархаммытын үлэтин-хамнаһын бу бар дьонугар, норуотугар чахчы анаан бары кыахтарын, күүстэрин, өйдөрүн-санааларын ууран үлэлииллэрин үрдүктүк сыаналыыбын уонна махтанабын.